Salute à tutti, ultima tappa di Campà quì nant'à RCFM in Muriani trà muntagna è marina. Ultima tappa in muntagna, simu nant'à a cumuna di San Ghjuvanni di Muriani, ma parlà di a racolta, di a cugliera di e castagne, per una stonda d'amicizia, di spartera, ma dinò di cantu, simu nant'à a spluttazione di Piargè Medori. RCFM è Campà quì. Allora, quì simu San Ghjuvanni di Muriani. U locu si chjama U Golleru è hè un castagnetu ch'aghju in affittu è tutti l'anni femu un'operata cù l'amichi, chì face piacè di vede i zitelli, e mamme, ci hè trè generazioni, quì ci sò i chjuchi, a mamma è a caccara. È venenu appena da dipertuttu, da Portivechju sinu à Capicorsu, è face assai piacè di vede sta ghjente participà à un'operata cusì. Allora, eiu sò di u paese, si vede quallà, di u Tribbiolu, originariu di u Tribbiolu, ma sò sempre statu in Bastia è in Moriani, ma in paese sò sempre statu per e vacanze quandu era zitellu è po dopu per u mo travagliu cù un associu d'inserzione quì in paese. Allora, stu paese hè bellu perchè ci sò l'associ, ci hè l'associu d'inserzione, ci hè un associu di caccia, ci hè un cumitatu di e feste, ci sò l'agricultori chì allevanu, chì pruducenu ancu legumi, pocu importa, ci hè quantunque un'attività assai, assai impurtante è bella perchè u paese si move ancu per a cultura, l'estate ci hè un associu chì face vene parechji gruppi è passemu belle stonde in San Ghjuvanni. Aghju cuminciatu quandu aghju cappiatu i cummerci, 2005, mi sò scrittu agricultore è aghju cuminciatu cù a castagna à fà a farina. À i primi tempi cugliu in Sermanu, quellu chì m'hà amparatu hè Petru Guelfucci, chì avia ellu in Sermanu un mulinu, avia una siccareccia, è i primi tempi, dunque, cuglia quassù cun ellu, è dopu m'hà lacatu un castagnetu, u so castagnetu, m'hà amparatu à macinà dinò, chì hè un affare chì hè assai, assai, micca faciule à fà. È dunque aghju cuminciatu à coglie, à siccà, aghju una siccareccia quì in paese, dopu quella, avia una siccareccia à gas, è vinia cù u gas, è dopu pistava cù una mascina apposta, è finia per scegliele è macinà. I primi tempi vinia ancu di ferraghju perchè ci mettia u tempu, ùn aghju mai fattu tone di farina, u più ch'aghju fattu sarà statu 800 chilò ch'aghju fattu, u più. Ma eccu, allora mi piacia è aghju cuntinuatu. È sinu à u 2014, 15, quandu aghju cappiatu appena, perchè chì ci hè statu u Cinipss, aghju trovu un antru travagliu dinù accantu. È ciò ch'o vogliu tene custì, stu castagnetu, chì hè ghjovanu stu castagnetu, un'ottantina d'anni, 100 anni, o più, ùn sò micca castagni vechji. Ciò ch'o vogliu tene hè sta leia trà e generazione, quì in u mo paese, di vede ghjente chì collanu cù e so famiglie per passassi una stonda à coglie, face parte di a cultura, a nostra cultura, è dinù, dopu, soprattuttu ciò chì mi piace, di passà una stonda in giru à un bichjeru di vinu, manghjassi un pezzu, è perchè micca fassi una cantata, perchè chì aghju assai amichi musicanti è cantadori, è ci passemu una bella stonda dopu sta cugliera. pigliate, ùn ci pigliate, chì simu capre chì femu bè. Eccu, Muriani trà muntagna è marina, a nostra tematica di Campà quì nant'à RCFM si compie. À ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu. RCFM è Campà quì.